Nakay gusto isulti nak? Nakay gusto isulti ni mama? Unsa may gusto isulti ni papi? Itugaan ni mama. Unsa may gustong isulti sa bata? Sulti ni mama bisulti. Gusto ka ng chicken? Gusto ng chicken si Hoho. Nihigda nas bebe. Yehe, nihigda nas papi. Yehe. Luoya na atong kortina nak oy. Porte nang gubaas kortina nak. Guba na kayong kortina nak. Di na ako mamalit nak. Kaya ingno na po tang gastador nak. Ingno na sa tang gastador anak. Di na lang ta mamalit anak. Hala lang mga guba na diha anak. Oo. Ang silhig anak. Nas imong o anak. Ang silhig ba? Nas imong o dapit. Masa may isulti sa bata nako be? Sige na, please anak. Ito gani Mama Lisa unsay isulti sa bata? Gusto ka ng chicken? Papi. Shh. Papi, tanaw ni mama. Gusto kang chicken? Gusto ka ng barbecue? Ha? Wala, saro. Gusto ka ng barbecue na? Iusig bitos buki anak, murag na itaw anak. Nagiusig si buki anak, kundi si Whitey ron anak. Tingog tong Whitey anak, tingog tong buki anak. Kaila ka anak tingog ni Whitey anak. Naibog ba na ni mo si Whitey nak? Nadako kay tiyan si Whitey nak, buntis. Si Whitey anak ba, buntis anak. Marurog si Rasya anak. Marurog si Rasya anak. Kabati ka na? Kabati ka papi? Si Whitey, si Rasya ron anak. Paminawar anak. Da. Paminawa anak, paminawa anak. Shhh. Apel sa siyag usig. Sige nak, usig nak. Hala. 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 Kausigon. Mapil sa kag-usig? Kasi may nakita ni mo, bi mo usigon. Usigon. Oh. Hala. Oh. Hala. Pinanggagin ni mo na ko eh. Usiga nak, usiga. Kisa to nak. Kisa to anak. Nah, wa may tao nak? Ay tawa. Wa nak no. Wa manak. Wa pangga oy. Ambot kisa ka giusig ni bukig ni Whitey anak. Murag si Whitey man tog si Rasya anak nag-usig anak. Hala silhig baya na anak. Matusok imong o anak nak. Silhig baya na anak nas imong o anak. Silhig na anak nas imong o. Tinuod bitaw na anak. Yan, thank you for watching guys. Have a blessed day. Have a go day ahead.